Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi areggúa bídiyo loiyóre, areggúa hádis loiyóre aññí házir óiyi. Hádis óilde ibá. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاؤكم وأموركم شورى بينكم فظهر الأرض خير لكم من بطنها، وإذا كان أمراؤكم شراركم وأغنياؤكم بخلاؤكم وأموركم إلى نسائكم بطن الأرض خير لكم من ظهرها. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، Hozorot Abu Huraira roziyallahu taala anhu ye e hádis ore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, e hádis ibáre Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, إذا كان أمراؤكم، إذا كان أمراؤكم خياركم, zodi tuáñrar baccá, tuáñrar malek, tuáñrar girós, tuáñrar hókumot goróinna wala zodi ki, tuáñrar hókumot goróinna خياركم, tuáñrar loi ki goré, sékawoti goré, diya tuwa goré, tuáñra ki, tuáñrar zibá lidar asé, tuáñrar hókumot goróiya, híba tuáñre ki goré, sékawoti goré. وأغنياؤكم, ar tuáñrar zibá ki asé, hókumot asé, íba ki bicí tuáñgor. سمحاؤكم، أمراؤكم خياركم, tuáñrar zibá hókumot asé, zimmadar asé, íba ki goré? Tuáñrar hókumot wala zibá asé, lidar asé, íba ki bicí bála. وأغنياؤكم سمحاؤكم, ar tuáñrar bútottu ze hákim asé, íba bicí tuáñgor, óde manúic ókkolor diya tuwa goré, sékawot goré. وأموركم شورى بينكم, óde tuáñrar bútottu ze honó ki manúic, ze honó ham hormo goríbo, óde mili zuli goríbo, ekzon loi ekzon loi boniyóre ki goríbo, goríbo. Ekzonor mocora, fottí zonor mocora loiyóre, fottí zonor rai loiyóre ki goríbo, ham goríbo. Tuáñrar bútottu maincé. فظهر الأرض خير لكم. Óde zominor ziyán ki asé, fit asé, óde yían tuáñralla bóli óre ki bicí bála, من بطنها, óde zominor feçottú ar óde zominor fit ziyán asé yían tuáñralla bóli bicí bála. Yíanor mesal ki? Yíanor mesal óilde ótikile, óde hobor tuáñralla bóli óre, óde no moronnán bicí bála, óde moronottú aró. Zominor fit ziyán asé yían óde feçottú aró bicí bála. Yían mani óde moronnán, óde no moronnán moronottú aró ki bicí bála. Zominor fit óilde hobor. Zominor fit óilde ete zomin. Toi tuáñttú iín zodi bála ham iín beggín táke de ótikile tuáñttú no moronnán bicí bála moronottú aró. Yáni óde zominor fit ziyán asé yían bicí bála, óde zominor feçottú aró. Yían mani hoódde óde no moronnán bicí bála moronottú aró. وإذا كان أمراؤكم شراركم, zodi tuáñrar zibá lidar, zimmadar, hákim asé, híba zodi bura ódde ótikile, وأغنياؤكم, ar tuáñrar bútottu tuáñgor ódde ótikile, بخلاؤكم, tuáñgoré zodi maincóre no hábai, bokíl kuwala ódde ótikile, وأموركم إلى نسائكم, ar tuáñrar ham kormo zodi maiyafuaindor átor ódde ótikile, yáni góror mazé bandar duar asé de yíanottú aró zodi ollar duar ki ódde ótikile, uñsol ódde ótikile. Yíanor mani óilde beçaye zodi ki beçir hókumor uore solodde ótikile, فبطن الأرض خير لكم من ظهرها. Óde zominor fet zibá asé, zominor fet óde bicí bála, óde zominor fiçottú aró. Yían mani óilde óde moronnán bicí bála no moronottú aró. Te óttu bála ham iín zodi ódde ótikile tuáñrar bútottu, óde zominor, óde fit bicí bála zominor feçottú aró. Hén hoiyé, yáni óde no moronnán bicí bála moronottú aró hén hoiyé. Yáballa amattú ziín yár ulda hoiyé, óde iín zodi ódde ótikile óde moronnán bicí bála no moronottú aró. More ar onoráre ibá e mozin soli duniyaittú zaibolla.